Work order Leitragadi Pukhao-Dolaithabi-Pungdombam Lambi Makha Tana Semba Leppu haina PDCC gi Vice President Okram Sarachandana Fongdokre ngasi Peace and Development Coordinating Committee Khundrakpam gi thongmi singna Khundrakpam AC gi lambi thong yangsinba gi khongchat ama chatkre ngasi gi khongchat aduda sarukya kiba PDCC gi Vice President Okram Sarachandana Makha taraduna Pukhao-Dolaithabi-Pungdombam gi Interbellis Road lambi gi saruk ama oiriba Pukhao Laifam dagi kaibi taret Khul Lambi gi saruk asi haukibat kumja lising ani taragani panda PMGSY gi Makha da semnanaba lambi asigi maintenance phauba matam sangna lanai oina miyamna sijinaduna laklibani adubu haidiba lambi asi ngarangdagi Pukhao Laifam dagi koilas thaba hokre laibak tibadi shuriba thabak asi work order laiti hairi work order yaudana thabak subada angakpu faui masidagi hendoktuna work schedule su laiti haina thabak shuriba singna fongdoraki PDCC na thabak suba thingbadi laiti adubu work schedule Leitragadi makhatana thabak suba lepiyu work order lait natragana work schedule lairaba matamda quality laina lambi asigi thabak subiyu haina appeal tauki Hojik semiba lambi si marang ekoina Pukhao Pundi kuras thabore masidi da ekoina hangjawa matamda work order si moida leitian hairmi adu ekoina mari lenaba department gi executive engineer da pon torga hangjawa matamda magi notice leitian haibira semiba koilas khutha sisu koigi work schedule da magi department gi work order ma yaudana thabak tawrmi je masi su koi angpom phawjeba aduga semiba lambi si work schedule do mai work order phangdraga su work schedule do sisi tawdabani haiba ma department gi aiba koi work schedule di makha Sembiragadi matam kuina neglect tawduna laaba Dolaithabi-Pungdombam road ki saruk Pukhao Laifamdagi na tare khul phawbugi lambi si aikoi lambi phattadana leiramabani masi sembirakpasigi dongtadi yamna laibak phai yam nuaijai adubu sembiriba lambi saida aikoina work schedule do matugi matungina sembiragadi hena nuaigani maram maduna hairiba work schedule do madu paidragadi thabuk matam kharagi oina madu leitibogdi thabuk lepiu haiba PDCC gi maikaitagi thamjari